miarahaba atsika vahoaka malagasy maneriny Madagasikara ny tenako. Ny antony andraiky tenenana eto maheno za sisy teny hoe isamboriny koa imarika tandraza. Ino ny antony? Efa no fanikanalagna nangala zaza. Eto za zany manao fanambarana. Za zany anisany mba ray aman-dreny zaza reo nanaradia marika tandraza. Tsy nangalany marika tandrazana re zaza reo fa natolotrey. Fa re tanora rehefa tanora tsy vitany ray aman-dreny nampisy ny fagnahy. Nantoaky iboboka agnino. Fa rehefa hitondra marika tandrazana nagniry zaza reo hagnaraka marika tandrazana fa andeha toro filazany tsara natolotronay. Fa fagnenay ray aman-dreniny mihitsy hanolotro re zaza reo hagnaraka marika tandrazana hitoro filazany tsara magnerana Madagasikara. Fa zare efa tsy mianatra, efa manan-karatra. Ke hivarilavo amizao fa tsy manjary alena tolotronay marika tandrazana nagnaradia marika tandrazana. Ka te oriagna ndre misy olo araiky zany mandeha fanjakagna hoe samitoro magnakory magnano zaza reo hoe nangalary. Amarinina re fanjakagna. Afindriry zahay mamoaka magnatin'ny Facebook, mamoaka zahay magnano fanambarana amin'ny fanjakagna i marika tandrazana tsy nangala zaza fa nomenay ray aman-dreniny. Afa nandritry ny tapabolagna zahay nagnamboatra taratasindre zaza re mandeha am'fokotany, mandeha amin'ny mer, mandeha amin'ny halefa le tany lavitra mba tsy hitanao na raha tsy sitrapony ray aman-dreny na tsy sitrapony zaza tsy mariny zegny. Fa mba minoa re fanjakagna mba ilazany ny fahamarinany zaza re tsy nangala ry marika tandrazana fa sitrapony ray aman-dreny ary sitrapony zaza koa najoto andeha agnaraka marika tandrazana hitoro filazany tsara. Eto zahay magnano fagnambarana aminare fanjakagna raha tsy misy zavatra hafa nataony marika tandrazana na nangalatra olonare nangalatra ino fa nangala zaza tsy mariny zegny. Izy koa tsy misy zavatra hafa koa namoronare azy fa mbo le halazaza zegny fogna tsy mariny zegny. Mbo iala i raha zegny fa tsy mety. Koa mba manana zo edin'olombelo mbo ambilanare i raha zegny fa tsy mety. Za hitinare io mbo ray aman-dreny zaza re avy ty mananara. Keto za magnambara aminare fanjakagna hosopotaka tsy mariny tsy fandikan-dalàna fa sitrapony ray aman-dreniny nanolotry ny zaza. Nagnamboatry taratasy zany misy herinandro nagnamboatry taratasy ny zaza re zay vao nalefa nagnaraka azy. Aty oriagna ndraiky nangala zaza ndraiky samboriny gadra. Angala zaza samboriny gadra. Tsy mariny raha zegny mbo mangataka re fanjakagna mbo hizahatony raha hafa namboranareo azy fa tsy halazaza zegny. Koa misy raha hafa ndraiky nanolo taminare fanjakagna igny eky tsy diranay fa raha vangesaka halazaza ifoagno zegny. Ifoagno tanteraka zany fa matetiky zahay magnano fagnambarana aminare fanjakagna tsy nangala zaza marika tandrazana fa nomenay azy i zaza reo. Ary anare zegny mbo mangataky zahay ray aman-dreniny hagnazava aminareo tsinoanareo. Mangataky zaza reo magnazava aminare tsinoanareo fa io foka ataonare fitaovagna andeha hanamboranare azy tately. Tsy mariny zany. Kô moka re mbo hajanonare zegny i marika tandrazana koa amin'ny halazaza zegny. Izy koa ndraiky nangalatra ny raha hafa ndraiky izy tsy haiko edy zany aferanare zany fa tsy aferan'ire zaza zegny. Sa? Sotra